الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. فصل، شروط القصر سبعة. القصر أن تصلي المكتوبة الرباعية ركعتين. المعنى أن الشروط التي تشترط لجواز القصر للمسافر سبعة، وبزيادة الأربعة التي لم يذكرها تصير 11، وهي. قال المصنف, nah, ini bab berikutnya tentang menjamak, maksudnya rukhsah apa yang Allah berikan kepada hambanya berkaitan dengan sembahyang. Nah, semalam kita sudah bahas tentang jama takdim dan jama takhir. Menjamak ini adalah bagian daripada rukhsah, keringanan. Yang mana penyebab bisa digawi rukhsah ini adalah nomor satu karena safar, melakukan perjalanan. Bahasa bahari itu dua marhalah. Dua marhalah itu sekitar 80 kilometeran lah, kurang lebihnya. Safar. Pesawat pang, ya jua. Pokoknya bila itu melakukan perjalanan jauh, walaupun kada uyuh, sudah mendapatkan rukhsah ini, keringanan. Karena safarnya lain masyaqqah, kesulitan, kada. Tapi karena sebab safar. Sebab pertama. Lalu yang kedua, ini yang masalah darurat. Nah, itu bisa menjamak sembahyang. Cuma bukan mengqasar, yang akan kita bahas mengqasar. Jadi beda. Termasuk ulama itu merumuskan mengenai jamak qasir. Apa jamak qasir itu? Jamak qasir itu adalah menjamak sembahyang karena perjalanan, tapi perjalanannya ini kada sampai 80 kilometer. Perjalanan, tapi kada sampai 80 kilometer, handak menjamak. Nah, itu ngarannya menjamak qasir. Sebagian ulama membolehkan itu. Tapi kaya apa garang? Nah, dalam situasi-situasi tertentu, misalnya apa? Misalnya jalanannya macet banar, hujan, kawa bergerak lagi. Maka apa ngarannya nih? Kadada kawa besinggah pulang. Kada kawa besinggah tuh nang ngalih. Kaya apa tuh caranya? Maka parak aja. Mengqadha lah? Kada. Sakalinya menjamak, jamak qasir. Misalnya ya, Pak, misalnya lah. Anggap macet banar di Pal 16 17. Nah, anggap situ macet. Situ kan masjid langgar loh. Amun pakai kendaraan mungkin nyaman, besinggahnya tuh nyaman. Amunnya motor, apalagi motor sini, sini, sini. Kada kawa ditinggalakan. Kaya apa jar? Maka tiba dah sembahyang maghrib. Hitung-hitung macetnya ni pina kada tapi begarak. Amun motor ditinggalakan di tengah jalan, sembahyang misalnya, bahaya, entah mahalangi jalan urang, maka macet pulang. Kada kawa. Kada kawa ditinggalakan kaya itu nah intinya sebenarnya. Kaya apa? Mengqadha lah sembahyang maghrib? Kada. Tapi menjamak. Menjamaknya kaya apa? Ya dalam perjalanan tadi pang, sampai masjid di muka Liang Anggang, ya, ajan Isya sekalinya, tulak sebelum maghrib. Hanya sampai di Liang Anggang Isya karena macet. Nah, sembahyang, jadi waktu di perjalanan tadi, waktu masih di macet tadi, sudah berniat sembahyang juhur ini dijamak aja lawan, sembahyang maghrib ini dijamak aja lawan Isya. Walaupun maghribnya digawi waktu Isya, cuma itu dihitung jamak, lain mengqadha. Bilanya kada berniat sama sekali handak menjamak, nang situasi kaya itu tadi, maka sembahyang maghribnya dihitung mengqadha. Dan mengqadha itu berarti berdosa. Dosa sembahyang kah? Lain. Dosa karena lambat menggawi. Cuma ini situasi nang kaya ini wadah kita jarang banar pang terjadi. Macet di situ bilanya haul Guru Sekumpul banar ai. Selain itu kadada. Apa ngarannya nih, tronton terbalik, macet bujur, tapi kada macet banar karena ada jalan lain, jalan bandara. Kawa. Macetnya tuh kita tuh kada tekurung kayak nang di Jawa tuh. Jawa tuh manusianya banyak, jalannya nang itu pulang. Wadah kita kada kayak itu banar. Jadi jamak qasir pang cenderung kada tapi populer ini dan terpakainya pun kada tapi perlu kayak itu. Kan misalnya mulai sini yang jarak antar kota kabupaten itu kada sampai 80. Sini ke Pelaihari, sini ke Martapura, mulai sini ke Marabahan, itu terhitung parak. Jamak qasir tuh nah kayak itu. Amunnya ke rantau pang, itu sudah dasar menjamak bujur. Jaraknya sampai. Cuma bilanya nang kota-kota sekitar, mulai Gambut nih lah, ke Marabahan, Pelaihari, Martapura, itu parak-parak. Semacet apa nang maulah sampai ke situ, sampai anu 3 jam, 4 jam. Amun jalan lurus aja kaytu. Kecuali ada halangan, ada hujan kah, apa, hanyar. Cuma bilanya normal aja, kayak biasa aja. Kada mungkin sampai belas lawas. Nah, itu penggunaan jamak qasir tuh nah yang paling memungkinkan. Cuma bilanya lain faktor perjalanan, menjamak nih, jamak nih, kawa lah, kawa, misalnya garing orangnya. Nang kayak jar contoh ulun semalam. Anu, sembahyang tuh kawa aja. Cuma ngalih banar sidin tuh sembahyang, awak uyuh. Kanapa jar memaksa sembahyang beduduk atau apa? Soalnya sidin masih kawa. Nya selama masih kawa, kada boleh, kada kawa anu, ganti pakai gerakan yang lain. Misalnya tuh kayak ini nah. Kan sembahyang itu wajib berdiri. Misalnya sembahyang juhur empat rakaat itu wajib berdiri bila mampu. Nah, tapi bila kemampuan berdirinya dua rakaat haja kawa, maka dua rakaatnya tuh wajib berdiri. Kayak apa jar ketahuan, kan dicobai. Kada yang sebelum apa-apa langsung beduduk, kada. Dicobai ketahuannya tuh nah, kada kawanya tuh kayak apa. Kan sebelum sembahyang pasti merasakan dah, merasa-rasa. Asa semenit ja pang tahan kawa berdiri nah jar. Jadi misalnya rakaat pertama rasa sigar nih, berdiri ai. Allahu Akbar. Pas handak berdiri rakaat kedua, nih, Allah, rasa menggatar banar lintuhut, kada kawa lagi berdiri, kada kawa. Nah, baduduk ai rakaat kedua. Boleh lah kayak itu, boleh. Sampai misalnya rakaat terakhir kada kawa lagi berdiri, beduduk ja, kada apa-apa lah, kada apa-apa. Itu yang idealnya. Amun anu pang 50-50 jar, kawa kah berdiri atau kada, memilih beduduk aja pang kaya apa, kada apa-apa jua. Soalnya kalau misalnya ada kemungkinan kada mampu pas lagi handak berdiri, kalau pina tejungkang kada tahan lagi tuh nah menahan. Nah, kayak itu. Ini masalah rukhsah lah. Jadi rukhsah ini, lain rukhsah. Uzur nang kayak tadi. Itu kita seorang kawa menakar. Nah, ini yang masalah garing lah. Tapi kalau ini masalah sapar tuh nyaman merumusnya, bila jaraknya sampai, nah sudah. Termasuk dokter yang mau operasi pasien, kadang ada nang lawas banar tuh. Itu kayak apa? Kawalah menjamak, kawa menjamak. Lain perjalanan, garing kada jua. Cuma sidin ada keperluan. Itu menjamak. Itu jadi jamak ini, menjamak sembahyang ini fungsinya banyak. Cuma lain mengqasar lah, beda. Menjamak itu artinya sembahyang digabung empat-empat, misalnya juhur lawan asar digabung empat-empat, dah itu. Faktor tertentu. Nah, selanjutnya faslun syurutul qasri sab'atun. Syarat mengqasar sembahyang kayak apa? An tusalliyal maktubatar rubaiyah rakaatain. Jadi yang qasar itu adalah sembahyang yang empat rakaat jadi dua. Juhur, asar, isya. Itu aja. Maghrib kada mungkin, subuh kada mungkin. Al-ma'na anna syurutal lati tusytaratu li jawazil qasr lil musafir sab'atun. Ada apa ngarannya, ada tujuh. Nah, cuma penulis kitab Nailur Raja ini, beliau menambahkan empat syarat lain. Jadi Syekh Salim bin Sumair, Pengarang kitab Safinatun Najah mensyaratkan ada tujuh. Nah, cuma pengarang kitab Nailur Raja menambahkan ada empat lagi, berarti 11 totalnya jar. Nang empat tu apa gerang? Satu, qasdu maudhi'in ma'lumin walau bil jihah kal Hind. Tujuannya jelas. Bila handak mengqasar sembahyang ini tujuannya jelas, handak ke sini. Yang pertama. Lalu yang kedua, wa taharruz amma yunafi niyatul qasr fi dawami salatihi kaniyatil itmam wa syak fi niyatil qasr. Jadi bilanya handak mengqasar sembahyang ini bujur-bujur di perjalanan tu dasar ini handak musafir bujur-bujur nah. Kada yang misalnya tulak gagawaian. Karena sampai ke kota tu pina nyaman, basinggah aja situ, badiam situ. Nah, kada kawa. Jadi memang dasar niatnya dalam perjalanan. Yang ketiga, ini sebenarnya perdebatan di antara ulama pang. Berat. Apa gerang tuh? Wa kaunus safari li gharadin sahihin kal haji wa tijarati la tanazzuh wa ru'yatil bilad. Ini termasuk apa ngarannya nih? Sidin termasuk tegas. Tapi ada ulama lain yang kada kaya ini. Qasar ini bisa dipakai adalah perjalanan yang li gharadin sahihin. Tujuannya jelas bujur. Apa gerang? Kaya tulak haji, bedagang. Itu lain yang rekreasi. Di poin ini nah agak ngalih pang. Misalnya nih, misalnya Piala Dunia di Kuwait, duit banyak, tulak ke situ. Amun berdasarkan nang ini, kada kawa mengqasar sembahyang. Kenapa? Karenanya ke Kuwait itu handak bejalanan aja. Ru'yatil bilad, melihat. Nah, itu. Memang beberapa ulama tuh tegas nang kaya ini. Pokoknya bilanya bejalanan beramian, kada itu. Nah, tapi memang ada ulama lain yang merumuskan asal jangan maksiat. Itu beda lah. Asal jangan yang maksiat. Maksiat tuh apa? Perjalanannya tuh misalnya handak mencuntan, maksiat. Tujuan yang dituju tempat maksiat, nah itu. Tapi kalaunya yang perkara-perkara mubah aja, bejalanan, beramian gitu. Ini bukan termasuk yang dilarang. Lalu wa mujawazatus suwar fil baldah al musawwarah wal umran fi ghairiha. Melewati batas kota lah itu. Melewati batas kota. Itu yang empat lah. Lalu ini syarat yang dari pengarang kitab Safinatun Najah. Yang pertama, ayyakuna safaruhu marhalatain. Al muradu bil marhalatain al yauman al mu'tadilan zahaban faqat bisairil hayawanat al musaqqala bil ahmal ma'tibaril hatt wat tirhal wan nuzul linahwi salatin wa aklin wa syurbin wastirahatin alal adah wa qadruhuma bil masahah 48 milan hasyimiyah wal mil 6000 dzira'in al mu'tamad wa sahha Ibnu Abdil Bar annahu 3000 dzira' wa 500 wa wafaqahu As-Samhudi. Ini anu ukuran bahari lah. Nah, ukuran wahini kaya ini. Jadi marhalah itu kaya ini. Ini istilah supaya tahu aja pang. Dua marhalah itu adalah 2 hari standar dengan binatang. Kan bahari itu tunggangan itu binatang, tepatnya unta gitu. Kuda. Ini bilanya tulak 2 hari ini tuh dua marhalah ukurannya tuh nah. Seitu jaraknya boleh menjamak. Nah, ini kada kawa dibandingkan lawan hari ini karena kecepatan kita ini beda. Makanya para ulama tuh merumuskan jarak lain waktu, lain waktu perjalanan, tapi jaraknya. Jadi ketika ulama-ulama bahari merumus dua marhalah itu diukur tuh jaraknya tuh seapa gerang. Marhalah itu sebutan untuk waktu 2 hari. Jadi urang bahari itu kada menggawi perjalanan malam. Nah, itu. Kenapa jar? Nya kan kadada lampu. Lain am, mbah pang kaya memang bahari itu urang melakukan perjalanan salah satunya adalah pakai bintang. Nya setiap kota tuh ada bintangnya, jadi menuju ke situ. Cuma malam tuh ngalih. Nah, jadi dipakai gasan istirahat. Marhalah. Jadi perjalanan tuh kaya siang aja. Dua marhalah itu dua kali siang. Nah, cuma ulama merumus lain waktu marhalah itu, tapi jarak tempuhnya. Maka diambil kesimpulan mun wahini tuh yang pasnya kurang lebihnya nalah 88. Ini kalau nya di sini lah, di kitab lain bisa beda lagi. 88 kilometer kurang lebih. Kurang lebih sekitar segitulah. Amun pasnya 90 kilometer, nah itu dipasakan. Amun Gambut Rantau masih sampai pang. Pelaihari, Marabahan, itu berapa pal? Oh iya, pas tak sampai tuh. Sampai, mulai Pelaihari sampai. Amun mulai Banjar, Marabahan kada sampai. Nah, mulai Banjar. Nah, jadi itu jarak lah. Pokoknya ukuran sapar nih jarak, bukan kemudahan perjalanan. Karena bilanya kemudahan perjalanan, kita mulai sini ke Surabaya itu jaraknya kurang lebih 500 pal. Mulai sini, mulai Banjarmasin nih, ke Balikpapan kurang lebih 500 pal jua. Bepesawat kurang lebih 45 menit, kurang lebih. Jadi amun tulak mulai Samsudinor, Samsudinor nih ke Surabaya, Surabaya itu Juanda. Tulak mulai jam 6 pagi sampai di Surabaya jam 6 pagi. Karena di Surabaya pakai Indonesia Barat, waktu Indonesia Barat. Jadi kaya kada begarak tuh jam. Kaya naik Buraq lah jar, iya kada begarak jam pian. Kaya sama aja jamnya. Karena jaraknya sejam. Nah, pesawat itu jarak tempuhnya kurang lebih rata-ratanya tuh, rata-ratanya sebujurannya antara 500 kilometer per jam, 700 sampai 900-an. F1 itu nah, itu 300 kilometer per jam. F1 kurang lebih 300, bisa lebih, sama kaya GP, kurang lebih itu 300. Di pesawat itu lebih laju daripada itu, cuma karenanya di langit kadada ukurannya, jadi kada kelihatan lajunya, padahal laju banar tuh. Amunnya diukur kaya ini kaya, nah, 500 itu laju banar. Kereta api paling cepat Shinkansen itu 300 kilometer per jam. Laju dah tuh. Nah, pesawat tuh laju sebujurannya. Nyaman banar jar berarti kalau sambil guring macam-macam, kaya apa sapar? Tetap boleh. Karena apa? Karena yang jadi ukuran adalah jarak, bukan kemudahan atau kada. Gitu. Nah, wal ma'na annal awwala min syuruti jawazil qasr lil musafir kaunu safarihi zahaban marhalatain. Pokoknya sekali tulak Semaraan itu jaraknya tadi itu berapa? Kurang lebih 90-an lah. Kurang lebih 90-an. Sini 88,704 kilometer. 90-an lah. Itu. Lalu yang kedua, nah, wa ayyakuna mubahan. Wa ayyakuna mubahan. Al muradu bil mubah ma laisa bi fi maksiatin wa huwal jaiz. Fayashmalul wajib kasafari qada'i dain, kasafari silaturahim, wal mubah kasafari tijarah, wal makruh kasafarin wahdah awit tijarah fi akfanil mauta. Jadi secara umum, perjalanannya itu bukan perjalanan haram. Tulak jar ke mana pian tulak jar, ke Makau, apa, judi slot. Nah, nah, kawa. Tapi ini penyembahyang orangnya, sembahyang aja, cuma mengqasar kada kawa karena niatnya dasar mulai rumah nawaitunya handak judi kaytu. Kada kawa tuh. Penyembahyang banar urangnya jar, kada kawa karena memang syaratnya tidak boleh perjalanan maksiat, karena orang menggawi maksiat itu tidak mendapatkan rukhsah. Nah, itu rumusnya. Bagus jua pang masih ingat sembahyang itu. Cuma kada kawa. Kalau yang lain selain itu, ya silakan, kada apa-apa. المعنى أن الثاني من شروط جواز القصر المسافر كون سفره جائزا في ظنه. فلا يجوز له القصر في سفر المعصية وهو ما أنشأه معصية من أوله. Nah, mulai awal handak tulak dasar handak bemaksiat, itu yang kada boleh. أو قلبه معصية بعد أن أنشأه لغيرها. Atau pas di perjalanan berubah pikiran. Di perjalanan, padahal mulai niat awal handak tulak biasa aja, perjalanan timbul taniat maksiat, ya jua kada kawa. ويسمى في الأولى عاصيا بالسفر، وفي الثانية عاصيا بالسفر في السفر. فإن تاب في الأولى قصر إن كان باقي سفره مرحلتين، أو في الثانية قصر مطلقا. Jadi mulai tulak nih lah, ini agak rumit pang. Maksud rumitnya anu, rancak tuh kada takumpul pang lah. Amunnya ahli maksiat kada tapikir pang sembahyang, apalagi mengqasar, kurang lebihnya kaya itu pang. Tapi ulama tuh adil aja merumusakan. Kaya apa gerang? Misalnya mulai awal nih niat handak maksiat, anggap main judi, niat sudah tulak. Misalnya tulaknya ke arah Tanjung misalnya. Niat awal dasar mulai Gambut handak judi pokoknya. Soalnya pas sampai di Banjarbaru, ya kada jadi gin jar. Anu, pemainnya kadadaan, kada jadi. Cancel berataan. Kita parai aja kada jadi main. Misalnya kaya itu. Tapi urangnya tetap handak bejalan ke Tanjung. Barang aja melangi siapakah. Kan mulai Banjarbaru ke Tanjung itu masih jarak dua marhalah. Maka nya kan mengganti niat tuh. Dari Banjarbaru tuh behitung bahasa. Walaupun mulai Gambut sampai ke Banjarbaru itu niatnya handak main judi, tapi pas sampai Banjarbaru dihabari kawan, kada jadi jar kita jar, tapi inya tetap handak tulak, maka inya ni dianggap hanyar pulang, kawa beniat bahasa tulak, jadi kawa mengqasar karena niatnya sudah berubah, kada main judi lagi. Sama mun sebaliknya pang, sebaliknya tuh kaya ini nah. Mulai rumah, pokoknya handak berjalanan biasa. Sampai ke Banjarbaru, dihabari kawan, "Wos, sini rame jar main judi bagus. Pinanya ikam untung tarus." Nah, pas Banjarbaru beniat judi. Nah, walaupun mulai rumah niat mengqasarnya, niat perjalanan bujur aja, gara-gara di jalan merubah niat, timbul rukhsah yang ngarannya qasar, parai kada kawa, kada kawa dipakai. Ini karena merubah niat. Itu dua dah. Lalu yang berikutnya lah nih. Ini kan karena niat lah. Misalnya pang ini jar. ولو عصى في السفر بغير السفر كما لو سافر لتجارة وعصى فيه بشرب خمر جاز له القصر ويسمى حينئذ عاصيا في السفر. Tapi bilanya dalam perjalanannya itu menggawi maksiat, ini kada sama lah. Tulak untuk tujuan maksiat itu kada boleh mengqasar. Tapi bila tulaknya ini menggawi maksiat, itu masih boleh mengqasar. Nah, kada sama. Ulangi lah. Bilanya mulai awal rumah nih menuju tempat tertentu, niatnya gasan maksiat, ini kada boleh mengqasar. Tapi bilanya ini melakukan perjalanan, di perjalanan inya menggawi maksiat, masih boleh mengqasar. Tulak nih, perjalanan biasa. Di tengah jalan, pina mauk, pina awak pina ringkot, menyabu dulu inya satumat. Sigar pulang, tarus pulang jalan. Bolehlah nya urang ini mengqasar. Rumusnya boleh. Karena apa? Lain tujuannya maksiat, di perjalanan inya maksiat. Anu jar, sini banyak banar hantu. Nginum topi miring dulu nah supaya kewanian. Wah, itu dinginum. Urang banyak ya mangaji. Misalnya, Boleh lah inya mengkosor, masih boleh. Karena apa? Karena inya maksiat di jalan, lain tujuannya maksiat. Mun jar di jalan membawa topi mingiring itu berarti sudah siap maksiat lah. Beda tuh, tebawa jar. Cuma itu rumusnya, bila di perjalanan menggawi maksiat, itu kada mempengaruhi kebolehan atau kada. Jadi ulama merumus tuh sampai ke situ detailnya. Wal ilmu, yang itu dua dah. Lalu yang ketiga, al ilmu bi jawazil qasar. Nah, ini artinya tahu ilmu mengkosor. Amun kada tahu, ya kada boleh. Lalu yang keempat, ini yang terakhir. Belum lah, belum terakhirnya tujuh. Yang keempat, niatul qasri indal ihram. Anna rabi'a min syuruti jawazil qasr lil musafir qaranahu niyatahu, ay al qasr bil ihram yaqinan. Wa mithluhu ma fi ma'nahu ka sholati safar aw zuhur rakaatain. Jadi niat mengkosornya itu waktu pas niat di awal. Kan waktu bab niat semalam, kita bab niat sembahyang, yang wajib dalam niat itu ada tiga macam itemnya, qasad, tarud, ta'yin. Sahajaku sembahyang, sahajaku sembahyang gitu. Sengaja sembahyang atau aku sembahyang fardu zuhur. Ini tiga nih wajib terbuat. Waktu Allah, Allah, udah mati sahajaku sembahyang fardu asar. Bar, itu wajib tiga tuh terbuat waktu takbir. Adapun jadi imam atau makmum, boleh aja imbah sudah tuntung bar dalam hati jadi makmum, boleh aja. Tapi bilanya yang tiga tadi wajib waktu takbir. Nah, niat mengkosor itu wajib diandak pas niat takbir itu. Kada boleh di luar. Allah, berarti ada empat nih nang wajib. Allah, sahajaku sembahyang fardu isya mengkosor. Nah, itu minimal banar. Bar makmuman, nah boleh aja. Tapi yang jelas pas takbir tadi Allah mengkosornya terbuat dalam situ. Qaranahu niyatahu, kayak itu bahasanya. Sudah, itu yang keempat. Wa an takuna salatu ruba'iyyan. Sembahyangnya empat rakaat yang dikosor. Itu jelas dah. Maghrib kada kawa, satu setengah, nah kada kawa. Annal khamisa min syuruti jawazil qasr lil musafir kaunus salati allati yuridu qasra rubaiyah ay zuhran asran aw isya la sunaiyan aw salasiyah fala yajuzu qasrul maghrib ala sahih. Wa dawamus safari ila tamamiha. Anna sadisa min syuruti jawazil qasr lil musafir dawamu safarihi yaqinan fi jami'i salatihi min awwaliha ila akhiriha. Falau wasalat safinatahu ila ma la yajuzu lahu al-qasr fihi aw syakka hal balaghathu aw nawal iqamah aw syakka fi niyatiha atamma. Syarat keempat ini adalah boleh mengkosor selama masih dalam perjalanan. Nah, kayak itu nyamannya. Jadi misalnya kapalnya nih sampai ke tempat apa nih nang inya beluman sampai jaraknya tuh, dasar besinggah situ atau sudah sampai kah atau belum, nya ragu-ragu, atau nya beniat bediam di situ, lain niat perjalanan. Sampai nih ke tujuan. Padahal asal awal itu di situ niat perjalanan aja, tapi pas sampai beniat selajur bediam di situ. Nah, itu sudah kada kawa lagi mengkosor sembahyang, menjamak aja. Jadi harus selama dalam perjalanan ini mengkosor. Beda lawan menjamak tadi. Nah, wa alla yaqtadiya bi mutimmin fi juz'in min salatihi. Orang yang mengkosor ini kada boleh mengumpati orang yang tamam. Imamnya sembahyang isya, makmumnya sembahyang isya jua, tapi inya mengkosor. Tadahulu pada imam salam, bolehlah? Kada boleh. Al makna anna sabi'a min syuruti jawazil qasr al musafir alla yaqtadiya fi juz'in min salatihi bi mutimmin hala qudwatihi bihi. وإن ظنه مسافرا. Jadi bilanya makmumnya ini musafir dan mengqasar sembahyang, kada boleh meumpati imam yang sembahyangnya tamam, sempurna. Kada boleh. Misalnya kayak ini, magrib sudah sembahyang, tuntung sembahyang magrib langsung tulak, nah itu. Di jalan beniat sudah, Isya ni kayaknya sembahyangnya biar aja menyorangan, tapi kuqasar aja supaya nyaman, walaupun besinggah kada apa-apa, dua rakaat setumat ja. Sampai di suatu masjid, sakalinya urang sembahyangan, sembahyang Isya. Imamnya kan dasar urang situ, makanya sembahyang Isyanya empat rakaat, tamam, sempurna. Nah, inya datang niat maumpati imam, tapi inya dua rakaat aja, sah lah sembahyangnya? Kada sah. Mbah pang amun situasi kaya itu, situasi nang kaya itu, amun handak dapat pahala jamaah, umpat lawan imam sembahyang Isya empat rakaat. Atau sembahyangnya sorangan dua rakaat. Kaya itu ja pilihannya. Pokoknya kada boleh maumpati urang yang jadi imam. Karena beda tuh selisih. Ini khusus untuk safar lah. Beda lawan sembahyang lain. Kan kaya ini, imam lawan makmum itu berjamaah, apapun jenis apa nih sholatnya, walaupun berbeda, kada masalah, boleh aja. Imamnya sembahyang juhur, ini yang selain qasar tadi, ini sembahyang normal biasa. Imamnya sembahyang juhur, makmumnya sembahyang asar, sah lah jamaahnya? Sah, karena sama bentukannya. Imamnya sembahyang Isya, makmumnya sembahyang magrib, boleh lah? Boleh. Tapi waktu rakaat ketiga, si makmum sembahyang magrib tadi, inya niat mufaraqah. Kenapa? Karena inya salam bedahulu. Bepisah pada imam. Kan rakaat ketiga tuh, amun sembahyang Isya, Allahu Akbar, berdiri. Tapi sembahyang magrib kan duduk tahiyat akhir. Nah, pas duduk tahiyat akhir, imam berdiri. Nah, niat mufaraqah, bepisah. Menuntungakan sorangan ja. Karena apa? Karena tuh tiga rakaat, imamnya empat rakaat, itu boleh aja. Yang kada boleh tadi, khusus kada boleh, bilanya imamnya tamam, sembahyangnya sempurna empat, makmumnya musafir. Tapi handak mengqasar, kaytu. Bilanya ya makmumnya handak bajamaah, empat rakaat jua, kadada masalah. Inya handak mengqasarnya. Makanya mengqasar ini harus tahu ilmunya, kada kawa membarang, kaytu. Kebalikannya apa? Iya. Kebalikannya. Kebalikannya sah. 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 Imamnya mengqasar. Sembahyang Isya, Allahu Akbar. Nah, pas imam misalnya rakaat kedua kan salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Makmum yang tamam ini berdiri menambahi dua rakaat. Udah itu. Misalnya jar, di antara makmum nih, kan sama-sama nih, anggap kaya ini nah, imamnya musafir, di saf pertama tuh musafir ja berataan, saf kedua, ketiga, dan seterusnya misalnya, itu adalah tamam. Jadi kan selesai rakaat kedua misalnya, berdiri nih yang buhan tamam, yang empat rakaat tadi. Allahu Akbar. Lalu di antara bebuhannya itu ada nang seikung jadi imam. Bolehlah, boleh. Karena jamaahnya sudah tuntung lawan nang di muka. Supaya teimbai jar. Dalam hati aja pang lah. Supaya teimbai. Jadi ada yang bemaju sedikit, bemaju sedikit jadi imam gasan memimpin bubuhan nang masbuk nih. Boleh aja lah, kada apa-apa. Jadi bilanya imamnya musafir, makmumnya tamam, sah. Tapi bilanya imamnya tamam, makmumnya musafir handak mengqasar, itu kada sah. Bila sekadar musafir aja, kada handak mengqasar, sah aja jua. Ini mengqasarnya tuh yang kada sah. Bila handak mengqasar. Jadi sebujurannya, bila kita sembahyang biasa nih, handak berjamaah, selama di masjid atau di langgar tuh ada urang sembahyang, kita bemakmum, itu pasti sah dan dapat pahala jamaah. Ini misalnya tedudi lah, misalnya tedudi, amun yang teimbai jam sembahyang pasti meumpati jamaah nang ada. Aneh banar pina belelain. Cuma tedudi nih misalnya Isya, Juhur misalnya lah, Juhur tuh jam 12 lewat 20. Wah, karena gawian macam-macam, macam-macam, makan macam-macam, sampai ke masjid jam 1 hanyar kawa. Sampai kan, urang tuntung dah jamaah. Tapi di masjid itu jam 1-an masih banyak urang sembahyang, macam-macam ai ada. Nah, ini jangan menyorangan sebujurnya, bagusnya apa bejamaah. Lihati nang pina cocok jadi imam. Nah, langsung aja umpati. Sidin tu lagi sembahyang juhur kah, menyunat juhur kah, sah aja umpati. Bahkan sidin tu sembahyang sekalinya mengqadha sembahyang asar hari semalam kada ingat. Kita jelas-jelas sembahyang juhur, sah lah, sah. Sah aja kaytu. Yang kada sah tu bilanya sidin sembahyang jenazah, kada mungkin jua pang. Urang kadada sembahyang jenazah pina malalain. Kadada. Tapi kami pernah pang, ulun pribadi pang kaytu. Rasanya malam. Tumpati urang apa nah, sembahyang tasbih. Jadi los banar. Niat hati sembahyang isya, niat isya itu. Sekalinya urang tu kaya sembahyang tasbih pang. Los banar sujudnya. Handak bemufarakah, maka tadi mulai handak bejamaah niat. Kaya mem-PHP si imam tadi. Dilihat pang, cuma sah aja tuh secara jamaah. Sembahyang tasbih pang jar, sah aja jua. Karena bentukannya sama, yang kada sama tuh sembahyang jenazah tuh ja. Sebuting lagi pas nah. Oh ya, habis dah. Yang ketujuh. Nah, وكالمتم المشكوك في سفره وإن بان مسافرا قاصرا ولو ظنه مسافرا وشك في نيته القصر ونواه أو علق نيته كأن قال إن قصر قصرت، إن قصر، إن قصر قصرت، قصر إن قصر. Nah, khatimah. Nah, ini penutup di masalah rukhsah dalam perjalanan. Rukhsah apa saja yang ada dalam perjalanan? Nah, ini penutupnya malam hari ini. Ada empat. Yang pertama, boleh mengqasar. Jadi, dalam perjalanan itu rukhsahnya satu boleh mengqasar. Lalu yang kedua boleh menjamak. Tuh. Lalu yang ketiga, boleh buka puasa. Rukhsah dalam perjalanan itu nah, boleh buka puasa, boleh kada puasa. Boleh pecah itu. Amun dalam mazhab Syafi'i kaya itu, boleh kada puasa. Tapi di mazhab lain itu memadahkan wajib kada puasa. Itu beda. Jadi rukhsah tu wajib diambil. Amun dalam mazhab Syafi'i rukhsah ni terserah aja. Nah, tapi ada pendapat yang lain wajib, maunya wajib mengambil rukhsah. Nah, itu berarti kada boleh puasa. Tulak misalnya ke Jakarta. Kada boleh puasa. Yang pendapat ulama yang memadahkan wajib mengambil rukhsah itu kada kawa puasanya. Tapi amun mazhab Syafi'i, rukhsah itu pilihan. Bilanya tahan puasa tarus, silahkan. Amun handak kada puasa, silahkan jua, karena ini rukhsah. Lalu yang keempat, anu, rukhsah dalam perjalanan ini adalah mashul khuf salasan. Mashul khuf salasan. Menyapu khuf. Wadah kita ada, di Arab tuh ada. Sepatu khuf tuh kayak kulit. Jadilah bilanya musim dingin pakai sepatu khuf tuh. Caranya ya apa garang? Jadi urang tuh bawudu normal kayak biasa. Udah lo, tuntung bawudu, sepatu khuf dipasang. Dah. Put, takantut. Itu batis kada dibasuh, sepatu khuf kada dipacul. Mbah pang kaya apa? Disapu aja, ini batis, sapu kaya itu aja. Tiga kali, nah dah kaya itu aja. Wadah kita kadanya ada, wadah kita dingin masih kawa lagi basuh batis. Tapi ada daerah tuh kada dipacul sepatu khufnya. Sepatu khufnya aja disapu. Disapu lah, kada diculup. Sapu aja. Nah, ini yang safar qasir. Tapi kalau yang safar tawil, nah ini safar tawil lah. Safar kada, tadi yang safar tawil, ini yang safar tawil dan safar qasir. Pertama, tarkul Jum'ah. Jadi safar tuh boleh kada sembahyang Jumat. Satu, wa aklul maitah, memakan bangkai. Ini kondisi terpaksa. Wadah kita kada mungkin, Bang. Maksudnya safarnya kada mau memaksa untuk itu. Apalagi tayamum. Isqatul fard. Isqatul fard itu menggugurkan kewajiban. Lalu wan nafl ala rahilah wa masyan. Sembahyang sunat, nah ini jarang jua didangar. Sembahyang sunat di atas kendaraan. Itu ada. Jadilah mun dipraktekkan lah, misalnya pian bakendaraan, tapi rajinan banar sembahyang sunat, kayapa caranya? Pas takbir itu menghadap kiblat. Kiblatnya situ. Kendaraan kan arah sana. Jadi pas takbir dulu, Allahu Akbar. Bubuat kendaraan jalan, nah sambil sembahyang sunat. Itu ngarannya nafal ala rahilah, sembahyang sunat di atas kendaraan, memang ada hadisnya. Amun ini aman aja karena orang kada tahu. Sujud lah kita, kada batunduk sedikit ya. Kada yang pas sujud stop setumat ya sujud di situ, kada. Ini di atas kendaraan aja, ada nang kaya itu. Apa ngarannya nih, cara menggawi sembahyang sunat sayang tertinggal walaupun dalam perjalanan. Nah itu ada sembahyang sunat di atas kendaraan. Sembahyang sunat. Jadi sembahyang ini situasi dan kondisi kawa aja, apapun caranya, termasuk di atas kendaraan nih. Mungkin hanyar mendangar atau jarang mendangar sembahyang di atas kendaraan nih. Cuman jelas ada tuh. Ini khusus sembahyang sunat lah, lain sembahyang wajib. Sembahyang wajib kada kawa di atas kendaraan. Amun di atas kendaraan pang berarti kada sah lah. Sah aja, cuma wajib berdiri menghadap kiblat. Dan kendaraan yang kawa kaya itu kapal. Mbah itu pulang kereta api, pesawat bilanya nang ganal. Amun pesawat halus, kaya mulai Banjar ke Surabaya, nah, halus tuh, kada kawa tuh berdiri sembahyang. Kecuali yang di belakang pilot, itu terluas pang. Mun hakun ha sembahyang situ. Cuma nih jaraknya sedikit aja pang, kada memakan jam sembahyang. Ini yang tulak haji, nah tuh lawas, tuh bisa tuh takana jam sembahyang. Cuma bilanya parak-parak ja, insya Allah kada terpakai di sembahyang di pesawat, sampat aja kan. Jadi tergantung situasi dan kondisi. Habis sudah masalah menjamak dan mengqasar. Bab berikutnya insya Allah faslun syurutu sihhatil jum'ah sittah. Syarat sah Jumat ada enam. Apa haja yang maulah sah kita sembahyang Jumat? Ini insya Allah di pertemuan berikutnya. Minta halal, minta ridha. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.